morning. Dibor kaham, tabuk hwnkhe dibor. O jaga thaichuk gosi bo manjakmani. Ang thaichuk chak kaham khe chajakliya. Omo hwnkhe lebu. Lebu tongma jaga bo chibuk phaimani. Ang bagwi si nanya di ani vlog no choya karwi. Hwnkhe tabuk ang tele chibuk thai bwthar maliya, oro no atasong bwtharkha, borok bwthar paiwi borok ano phunukha. Nongno tei tongkha ang chibuk rok phunuknai, omorok phunuknai, nai tongdi choya karwi ani vlog no. Hello, iko, nala chibuk. Nogo se hamna nai tongo, nai tongdi. Iko or jaga, or jaga, or jaga phaimani. Chibuk kamphui iko. Ani gari. Bui bo joto naibaidi iko omorokno kisa nok rogo hapkha khe kisa nainaidi omorokno. Oma bistung nalai bistung si bistung bistung. Oh, chibuk kamphui. Iko. Ba, nok rogo se hapkha khe ses wngnai ble. Wngkha.